Kumpipate khatna bung 15. Juda kumpipa Abijam. Huan Nebat tapa kumpipa Jeroboam kum 18 a lal kumin Judate tungah Abijam a lal pan hi. Jerusalem ah kum 3 a lal a, a nu min Maakah, Absalom tanu ahi. Ama apan thil gilou a hih tengteng aman leng a hih sam hi. A pu David bangin a lungtang Toupa a Pathian lamah a hoih kim sam kei hi. Himahleh David ziakin Toupa a Pathian in a nunga a tapate hong din khiakna ding leh Jerusalem khua ding kipsak dingin Jerusalem ah khawnvak a pia hi. Hit mi Uria tungtang chihlouhin David in Toupa mitmuh a thil hoih a hih ziak leh a damsung tenga hih dia thu a piak peuhmah a sel ngeilouh ziakin Rehoboam a damsung teng Jeroboam toh a kidou gige uhi. Abijam tanchin kumpipate khangthubu ah gelh ahi, an gelh ahi kei maw? Abijam leh a Jeroboam a kidou uhi. Abijam a pute kiangah a ihmu ta a, David khopi ah a vui uhi. Ama sikin a tapa Asa a lal hi. Juda kumpipa Asa. Israel kumpipa Jeroboam kum 20 a lal kumin Asa bel Judate tungah a lal pan hi. Kum 41 Jerusalem ah a lal a, a nu min Maakah ahi. Amah Absalom tanu ahi. Asa in a pu David mah bangin Toupa mitmuhin thil hoih a hih hi. Pasal kizuakte gam apan a delhkhia a, a puten milim a na bawl tengteng uh a lamang hi. A nu Maakah leng milim kihhuai mahmah Asherah a bawlsak ziakin a kumpinu hihna a tawpsak hi. A milim bawl a hihsia a, Kidron luiah a hal hi. Mun sangte ahihleh a lamang kei a, himahleh Asa lungtang a damsung tengin Toupa lamah a hoih bukim hi. A pan thil a na latsate leh amah mahin a na latsa dangka, dangkaeng leh tuiumbel suan Toupan a inn ah a la lut hi. Asa leh Ben-hadad pankhawmna. Asa in Israel kumpipa Baasa lal sung teng a kidou gige uhi. Israel kumpipa Baasa in Juda a va dou a, Juda kumpipa Asa kiangah lut ding leh pawtkhe ding dalna dingin Ramah khua a bawl hi. Huchiin Asa in Toupa inn ah, inn leh kumpipa inn a gou om lai dangka leh dangkaeng tengteng a la a, a sikhate a pia hi. Huchiin kumpipa Asa in Damascus a om Syria kumpipa Hezion tapa Tabrimon tapa Ben-hadad kiangah, kei leh nang kikal ah leh ka pa leh na pa kikal ah thukhun a om a, ngaiin, thilpiak dangka leh dangkaeng ka hon khak hi. Hong pai inla, Israel kumpipa Baasa in a hon paisanna dingin amah toh na thukhun uh hihsia in, chiin a khak hi. Ben-hadad in kumpipa Asa thu a na pom a, Israel khuate dou dingin a sepaih heutute a sawl hi. Ijon, Dan, Abel Beth Maakah khuate, Kinnerot bial tengteng leh Naphtali gam tengteng tanin a dou hi. Huan hichi ahong hi a, Baasa in huai thu a na zak takin Ramah a bawl a tawpa, Tirza ah a teng ta hi. Kumpipa Asa in Juda gam tengteng ah thu a thangsak vialvial hi. Kuamah om awl a om kei uhi. Huchiin Baasa in Ramah khua bawlna dia suang leh sing a zatte a nawn ua, huai zangin kumpipa Asa in Mizpah khua leh Benjamin gama Geba khua a bawl hi. Asa tanchin dang tengteng, a thilhih dan tengteng, a thilhih tengtengte leh a khobawlte Juda kumpipate khangthubute ah gelh ahi kei maw? Himahleh a tek lamin a khe a hong na ta hi. Huchiin a ihmu ta a, a pu David khopi ah a pute lakah a vui ua, a tapa Jehoshaphat a sikin a lal hi. Israel kumpipa Nadab. Jeroboam tapa Nadab, Juda kumpipa Asa leh a kum nihna ah Israel tungah a lal pan a, Israel tungah kum 2 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou tak a hih a, a pa lampi a tawn a, Israelte thil hih a khialsak a, a hihkhelhna pen tak aman leng a hih sam hi. Isakar inkuante laka mi Ahija tapa Baasa in amah a guk sawm a, Philistiate tan Gibbethon ah Baasa in a that hi. Nadab in Israel tengteng in Gibbethon a a um lai uh ahi. Judah kumpipa Asa a lal a kum thumna ah ahi. Baasa in a thah a, a sik a, a hong lal. Huan hichi ahong hi a, kumpipa ahong hihin Jeroboam inko tengteng a that a, Jeroboam adingin kuamah a hing hawi kei hi. Toupa Silo a mi a sikha Ahija zanga a gensa bangin, huai bel Israelte thil hihkhialsak a ahih Jeroboam khelhnate ziak leh Toupa Israelte Pathian a hehsak ziak ahi. Nadab tanchin dangte leh a thilhih tengteng Israel kumpipate khang thubu ah gelh ahi kei maw? Asa leh Israel kumpipa Baasa a lal sung teng un a kidou gige uh. Israel kumpipa Baasa, Judah kumpipa Asa a lal kum thumna ah Ahija tapa Baasa Tirza ah Israel tengteng tungah a lal pan a, kum 24 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou mahmah ahi a, Jeroboam lampi a zui a, Israel thil hihkhialsak a, a hihkhelhna a hih sam hi.